Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kunt ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt i d-yuɣalen akken twulfem ɣef 9 d asawen, ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawi kra isallen, llan kra d aǧaweb ara d-nǧaweb neɣ ad d-nerr i kra n yisteqsiyen n wid i d-iwalan l'émission neɣ tadwilt i iɛeddan iḍelli. Steqsan-d ɣef kra n tlufa, ad ten-id-nǧaweb. Tayeḍ ad nwali, yeɛni, d acu i yellan yettrajun tarbaɛt n la JSK. Ad d-nawi ɣef kra n temsal, le mercato, ad d-nawi ɣef les joueurs étrangers, lḥala akkit, amek i tt-nwala nekni, amek i tt-id-netbeɛ, ar wanda tessaweḍ, ad d-nawi kan akken t-nwala, akken nezmer, c'est-à-dire ur d-nesnulfuy ara, d-nawi ayen d-yellan, ad neḥbes deg-s. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-qqimeɣ akka yid-wen, bac ad d-nawi ɣef temsalt-akini. Tamezwarut, ad d-nini kan tarbaɛt n la JSK attan tettkemmil leqdic-ines dihina di la Turquie, donc deg umkan umi qqaren Kartepe, di tama, donc, la Turquie. Tettbin-d amkan d lɣaba, ula d dinna d lɣaba, d yiwen umkan d lɛali-t, sur le plan pour la santé de l'individu, diɣenni, le calme ara yilin dinna, icebbeḥ-d Rebbi, d ayen lɛali maḍi. Donc, yeffeɣ-d iḍelli sɣur terbaɛt n la JSK, qqaren-d belli ad d-ilin tlata temliliyin amicales, trois matchs amicaux, donc, sya ad ifak le stage akini n terbaɛt n la JSK, yebdan ass n 16 ɣuct akini, ad ifak ass umenzu n cutamber, neɣ le 1er septembre. Donc, les matchs amicaux-yakini, bien sûr, d wikini i d-newwi déjà. Tamezwarut, ass n ssebt akini, ad turar la JSK nettat akked yiwet terbaɛt n Lbeḥrayn, qqaren-as Lmuḥarraq, Lmuḥarraq SC. Donc, ass n ssebt akini ɣef 5 n tmeddit, umbeɛd ad d-ilint snat temliliyin, yiwet ass n 27 akked 30 ɣuct. Akka i tt-id-tenna la JSK di la page Facebook-ines. Donc, mbeɛd timlilit i d-yellan iḍelli, nettat akked Turgutlu Sport. Turgutlu Sport, d yiwet terbaɛt n la troisième division, mais tetturar mliḥ. Tella deuxième division, qud teɣli, tekkat ad d-tuɣal tura la deuxième division, umbeɛd la première division. Donc, turar yid-s, u terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, akken teẓram, c'est un bon résultat pour un bon début. Ayen d-yerran lwelha d akken, amek i s-qqaren, asleɣmay n la JSK yessekcem-d di lmezwir deg uḥric amenzu lketra n yemyuraren i d-recruti deg unebdu-yakini n la JSK. Wikini d wikini i tettwalim akka dakini, ismawen-nsen: Merbaḥ, Ḥamidi, Ben Zayed Aqdim, Muqeddem, Madani, Sar, Kanuti, Cekkal, Laɛmari, Reǧem d Aqdim, Boualia. Wikini akkit d ijdiden, donc sin imyuraren kan i iqdimen. Les buts neɣ iswiyen yewwi-ten-id Reǧem di dqiqa tis 57 akked Axrib di dqiqa tis 77, imi d-yekcem, bien sûr, Axrib yewwi-d but akini. Axrib, aṭas n les supporters i ɣaren i yimḍebbren n la JSK akken ad s-fken la chance-ines ad yetturar kter n wayen i s-tturaren jusqu'à présent. Qqaren-ak d lɛali-t, ibeggen-d ɛla kulli ḥal la capacité-ines xas meẓẓi, ibeggen-d la capacité-ines di l'équipe de réserve, yettawi-d iswiyen. Donc, d winna ilaqen, pourquoi pas? C'est pas parce que meẓẓi, c'est pas parce que yettbin-d peut-être la corpulence ur yeǧhid ara mliḥ, mais yeḥrec, yeḥrec, yettawi-d les buts. D wagini, d winni d le joueur, un bon joueur d winna. Tiswiɛin trennu la corpulence, trennu l'expérience, mais tiswiɛin diɣen d ccṭara, win yetturaren yesɛan lfen ubalun deg uqejjir-is, beɛda ad yettawi les buts. Donc, d lɛali, amer as-fken l'occasion ad yetturar kter n wayen i s-ttaken jusqu'à présent. Espérons ad d-isel i les supporters yeṭṭalaben ayakini, Abdelḥaq Ben Chixa, ad yessiki kter, donc, amyurar akini, imi i d-ibeggen axrib, ibeggen-d cḥal d abrid, kul mi ara yurar, ibeggen-d belli yezmer ad isellek iman-is di le championnat, yezmer ad yessefreḥ imferǧen n la JSK. Donc, imi ara nexẓer kan, ad ncomparer, jebdeɣ-d cwiya les archives bac ad nwali wid yettekkin zik i terbaɛt n la JSK. Tin twalim le match aneggaru i turar la JSK, kan teẓram di Suf i turar, wid yekkan d wikini. Raḥmani iruḥ, Dris Ben Dawed ur ẓriɣ ma mazal-iten, Ayt Salem, Ayt Ɛetman, Ben Zayed, Mwaki iruḥ, Traoré mazal-it, Ɛemran Axrib ikcem-d dqiqa tis 74, Geṭṭal iruḥ, Maɛmeri, Berkan. Di les remplaçants i d-yekkan i temlilit taneggarut n l'US Souf, Ben Rabaḥ, Neccaṭ, Suyad, Suyad iruḥ, Urari, Ayt Ɛetman, Belac, Axrib, voilà, Axrib comme remplaçant, llan Ben Safi akked Baluli, d nutni i yellan d les entraîneurs, donc, tarbaɛt n la JSK, tura yewweḍ-d Abdelḥaq Ben Chixa. Donc, il y a une différence, aṭas, aṭas n wid iruḥen. Justement, llan wid i ɣ-d-isteqsan, nnan-d, mada bina ad aɣ-d-tiniḍ anwi d imyuraren i iruḥen, mi serrḥen, neɣ iruḥen, ad ten-id-awiɣ akka ciṭuḥ, ad d-iniɣ kan le match n yiḍelli diɣenni, yekkan-d diɣenni, yekka-d Ɛǧuṭ, Axrib, Buɛaliya, Berkan akked Waṭara, kecmen-d deg umkan n Ḥamidi, Ben Zayed, Sar, Cekkal, Laḥmari akked Reǧem, Buɛaliya akked Kanuti. Kecmen deg umkan-nsen, donc, voilà wid i yuqmen, wid i yuraren iḍelli, Neccaṭ, Mɛemmri, Ɛemric, Ɛǧuṭ, Axrib, Buɛaliya, Berkan akked Waṭara. Kecmen deg umkan n Ḥamidi, Ben Zayed, Sar, Cekkal, Laḥmari, Reǧem, Buɛaliya et Kanuti. Voilà donc amek i tella lḥala. Nɛawen llan wid i d-isteqsan, nnan-d anwa i d les joueurs iwumi serrḥen, bien sûr, wid i iruḥen. Tura officiellement di la JSK, wid imi serrḥen, atni dakini, atni d-nessali. Surfet-iyi, surfet-iyi anda ten-rriɣ, anda ten-rriɣ, heggaɣ-ten-id. Voilà, les imyuraren iwumi serrḥen d wikini: Cemseddin Raḥmani, Dadi Ḥusin Mwaki, Muḥemmed Riḍa Bumecra, Badreddin Suyad, Usama Geṭṭal, Fagrar akked Rafiq Mendes. Jusqu'à présent, d wiki imi fesxen leɛqudat-nsen akked terbaɛt n la JSK. Llan wiyiḍ tebɣa, apparemment, ɛla ḥsab lexbarat i d-itteffɣen sya u sya, qqaren-d llan wid tebɣa terbaɛt n la JSK ad sen-tserreḥ, meɛna ṭṭalaben ad ttwaxellṣen akk les salaires-nsen, xedmen-asen les contrats d iɣezfanen. Alors, ça va coûter les yeux de la tête. Tarbaɛt n la JSK, apparemment, mazal ur ten-tessaweḍ ara lmerɣub-nsen. Est-ce que ad ten-tessiweḍ neɣ xaṭi? Nutni qqaren, donc, Apparemment la direction n la JSK txeddem des propositions iwulfen xeddmen i les joueurs ticki ur msefhamen ara yid-sen, ma ur d-wwin ara un plus, ttaken-asen trois salaires, quatre salaires. Donc, bac ad ruḥen, wikini ugin, bɣan ad ttwaxellaṣen idrimen complet, c'est-à-dire c'est des sommes timeqqranin, des contrats donc de 2 ans, de 3 ans, ça va coûter cher i terbaɛt n la JSK. Dɣa ula d kra n yimyuraren ifriqiyen, étrangers, i tesɛa la JSK, tura akkagi tesɛa, trekruti-d deg unebdu-yakini tlata yemyuraren, akken teẓram, d Kanouté Sadio, Babacar Sarr akked Walter Boualia, wikini xlaṣ, stenyan les contrats-nsen. Mazal Djibril Ouattara, mazal ur yestenya ara officiellement le contrat-ines, acuɣef llan déjà sin yemyuraren di la JSK d iberraniyen, wagi Mamadou Traoré akked Essang Matouti. Ma ulac akk ya yiwen deg-sen ilaq ad iruḥ bac ad tezmer la JSK ad recruter Djibril Ouattara. Donc, c'est un problème. Ayɣer? Axaṭer la FAF tesmeḥ aseggas-akini i trebbuyaɛ ad recrutint jusqu'à cinq joueurs étrangers. D acu? Sous condition. Les joueurs-akini, ad ɛawdeɣ ad tent-id-iniɣ, ilaq tamezwarut ad ilin uraren ma drus xemsa les matchs officiels d terbaɛt taɣelnawt n tmurt-nsen. Tis snat, ilaq ad sɛun maximum 30 iseggasen di leɛmer-nsen. En plus de ça, tarbaɛt ara ten-id-irekrutin ilaq ad tessers une caution n 12 n wagguren n les salaires. C'est une caution ad ten-tessers. Imaginons tettak-asen 500 melyun, ma d lɛali-ten, 500 melyun, neɣ 100 melyun, ilaq ad tessers i kul, chaque joueur, ma yella 100 melyun, 1 milliard u 200 ara tessers comme caution di la FAF. Mbeɛd tezmer ad tt-id-récupérer, bien sûr. C'est dans le cas ad yili lxilaf, neɣ ad stixren, neɣ ilaq ad yettwaxelleṣ. Donc, la FAF mačči ad tettxelliṣ kan, umbeɛd ad tɛewweq terbaɛt ur tettxelliṣ ara lḥeqq-is. Plus de ça, ilaq ad sɛun un permis de travail et un dossier médical. Donc, voilà le problème yesɛan, iban-d, puisque mazal ur d-annoncin ara Djibril Ouattara, mazal ar tura ur t-id-annonce ara la page Facebook n la JSK de façon officielle, neɣ même Mobilis ur d-afficin ara isem-is, xas wid iqerben ar terbaɛt n la JSK, la presse même, nnan-d yettunṭrini di la JSK. Donc, c'est en voie d'être recruté. Voilà, ilaq ad teẓrem diɣen belli la reprise ad d-tili ass n 21 septembre, aki, wagur-agi-nni zdat-neɣ. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, i bɣiɣ ad d-awiɣ awal. Tettkemmil la JSK aheggi-ines dinna, mazal ur d-iban ara ma yella ad turar, ma yella d akini ara deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed ara turar la JSK, neɣ deg unnar umenzu n Nuvember. Mazal ur d-iban ara, ar tura ur d-iban ara lḥal n wayakini. Donc, nettraǧu, pour le moment mazal ur d-iban ara. Melmi d-iban, bien sûr, ad as-id-nawi, axaṭer diɣen ula d inurar n tmurt iḍurr-iten yiṭij, iḍurr-iten lḥamu, ama di 5 juillet, ama d annar n Berraqi, wakin Tizi Wezzu, Ḥusin Ayt Ḥmed, mazal ur neẓra ara, ur nwala ara ma yella amek, ma yella yuqem, ma yella yelha neɣ xaṭi, ur d-ffiɣent ara ttṣawer. Est-ce que yexṣer ula d wakin neɣ xaṭi? Ur neẓra ara pour le moment. De toute façon, sya le 21 septembre, ilaq ad d-ibin kra. ma yella dihin ara turar la JSK neɣ xaṭi. Voilà, donc, sinon, à part ça, bien sûr, lḥamu dakini ɣur-neɣ i Tizi Wezzu yebda yettṣubbu-d, yebda akkagi tettṣubbu-d lḥala, lḥala lḥamu yettṣubbu, d lɛali, ɛla kulli ḥal, d ayen i nettmenni, parce que anebdu-yakini yesserwa-yaɣ-tent lḥamu dakini di Tizi Wezzu, surtout avec l'humidité yettilin, c'est un vrai, vrai problème. Voilà d acu ara d-iniɣ. D acu nniḍen, tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, s ttawil n Viber, 07 72 88 88, ma tebɣam ad d-tawim kra, asawaḍ ɣur-wen, ad d-qqimeɣ yid-wen. Llan wid i d-yeṭṭalaben, qqaren-d, est-ce que c'est en direct? Tura akkagi, c'est en direct. De 9 heures, ay ma tfuk l'émission, c'est en direct. Mais à partir de, ad s-nini, à partir, mi ara tfak, par exemple, tura ma nfuk à 21h25, de 21h25 d asawen, c'est pas en direct. Tettwalim-d akka tura dihna, xedmeɣ-d direct. C'est vrai, zemreɣ ad t-kkseɣ, wakini, puisque yettbin déjà di YouTube, ad t-nekkes pour éviter ur nɣelleḍ ara lɣaci, tiswiɛin, axaṭer mbeɛd tettuɣal c'est une vidéo. Mbeɛd le direct akini yettuɣal c'est une vidéo. Imi ara yuɣal d la vidéo, ce n'est plus un direct, c'est en différé. Aṭas yettwalin, donc, la vidéo yakini, qqaren-as en direct i lliɣ i teswiɛt-nni, xaṭi, on n'est pas en direct. Une fois tɛedda la période akini, de 21h jusqu'à 21h30, ça dépend. Melmi tɛedda la période akini en direct ara d-twalim, umbeɛd, bien sûr, ce n'est plus un direct. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.